Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaweta kana ta mbunge nĩmekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa na kũkwata mbau kĩnandũ kya ilio mbunge NGCDF, aiweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũseo kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Spika Wetangula ĩngĩ nĩwathana kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩkũendeea na kwaĩlw'a nĩ kana kũete maendeeo mbeange kwa ene nthĩ, ndeto ila waneena kavindanĩ kala ĩvikĩte sukulunĩ wa eĩtu wa Pate kauntinĩ ya Lamu. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea sukulunĩ wa eĩtu wa Pate kũya kauntinĩ ya Lamu, spika ũũ wa mbunge Moses Wetangula eweta kana kĩnandũ kya ilio mbunge kya CDF nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũseo kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo na maendeeo angĩ. Aiweta kana mbunge nĩkũũngama kũkwata mbau na kũtetea kĩnandũ kĩĩ. Naona hii shule imejengwa na CDF. Na Mama Rweida, hii ndio huwa nawaambia bunge, lazima tu protect NGCDF. Na mimi kama spika wenu nitaendelea kuwaunga mkono kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu mmoja kule Nairobi afikirie ndiye akuje ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaachia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Kavindanĩ kau, Spika Wetangula ayongela na kwasya kana kĩnandũ kĩĩ kĩna masindano ya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti, aiweta kana mbunge nĩkũendeea kwaĩlya kĩnandũ kĩĩ kũete maendeeo mbeange kwĩ ene nthĩ ndũanĩ. Na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with national government or with county governments. It is protected money from the national government kusaidia mashinani. Ya kuhakikisha CDF, uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze ma classrooms kama haya. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Lamu ya ũmĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana kwĩsĩla kĩnandũ kĩĩ kya CDF, masukulu maingĩ nĩmolangĩlĩtwe mũkuo na kũĩkĩĩthya masomo nĩmaendeea ũndũ vaĩlĩte. CDF na county government ya Lamu Mashariki, sisi kwetu shule zote za Lamu Mashariki ni free secondary education. County government wanalipa 10,000 kwa kila mtoto. Na CDF inalipa shilingi 7,000 kwa kila mwanafunzi, sio? So si tumelipa full, so ni free secondary education. Hii inasaidia mwanafunzi awe anapatikana shule, asiwe hayuko shule kwenda kutafuta school fees. Wakiwa pale shule, wakisoma, matokeo huwa mazuri. Katika mbinu ambayo tunazo, mojawapo ni hiyo, kuhakikisha mwanafunzi anapatikana kwa class. Elimu waithamini. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.